Niki tu kénten. Nggih, ten napi. Sami padu. Sang Hyang Aji Saraswati. Wangayang ring gamelah jala kadi gelapung sumarajahan isuk dengerang. Kali wiji. Paramaning sira Sang Hyang Sunian Karani kalian tansah mlepunang kadawa jani. Karnan. Lenian sapamikiran sira kang pinaka nateng prakarunyaran sira Sri Aji Jaya Pangustatan. Lenian kurang papareng lawan setring nira nimitanian natan. Sira kang cing winatan wake. Lenian yata maka kuala sira lamahan sira winalar kanang sawitra. Lenian Nyan arep yata nglaraken ikanang yogi. Pinelaraken malih wénten ikanang dini batur natanan wantah. Mangkan lewenyan apan tan surud-surudaken ikanang mawas baya bencana malih wénten ikanang jagat. Niki bapa. Wenyan dadi mangkanan astungkara kunang setingga. Ayo ceritanya lumawas aku manakak lanang kaulasa. Aduh. Wenyan maur misalnya di kanang sira, daya kamusnatan wantah. Nang Purwala Jaya. Ngelari. Pakulun sira kakenalan. Iya, tenimitan yan kadiang apa kingani kemaranaken kunang setri kingani ku iya teka mangkin. Anau. Lewen yan rakat iya teka mangkin kang kabinu kita naka pada wistari. Lewen yan iya teki kunang setri kingani kemawala. Ya tu apa kang kaidep kingani. Mangkan. Lewen yan mangkana kai mangkin ancan beda ikanang jagat kai mangkin. Bener kingani ke kai mangkin anis. Mangkana. Lewen yan napan kingani ke pinaken nateng yaya wali wenten ikanang. Mangkana bakulu. Mangkana kunang satri kingani. Ane madan sang puput karya. Ori mangkana dalem ngedengin kunang Sri Aji Jaya Pangku. Luinyan nantian mangen-angen paraman cekang kayuan. Luinyan nantian nana kunang sida. Ling ida lambakan ida rarep lawan sida seting. Ngaji pangus. Satya. Yaying laki mas meniji permana kunang tingan. Mahabet. Luinyan kayang saturan keniatan natanan sing salir kayang satu kinan. Luinyan karep yaya deki kunang sida kakan tekai mangkio. Mimitanyan pinelar kenikanang payu. Mari wenten ikanang kiti pada natanan wanet pangkat jaya. Luinyan napa nu mingataken yatut tatan surut-surut yaken ikanang payu pancana mari wenten ikanang jagat layu pangkat. Mangkan luinyan moga-moga yaya sira kakantang lar kanang yoga. Ngayu. Ora mana kenikanang jagat payu. Mangkan nang pamurwana kenikanang tatu. Uripu mangkan. Antiap nek natanana kuasa yata ikang suci. Apanana nang padi cerakan lepi olai. Aing Ratu Dwagung neneng sesuunan titiang Palungguh Cokor. Nunas bela titiang nggih. Mangdaning titiang palekang ituka nenten kekeneng antuk alpa pangkil sakti. Leman sedurungang itu kadi mangkin antuk natat kadi pakawilangan. Ini karatu aksi semah pangubaktin itu. Mangda itu nenten kekeneng antuk alpa sakti. Aduh. Cara ketawalen pawak itu. Iya. Ngapaning ulun iya tekunang wus katelu rahina kepada sigra pamulih semah kriang yang suruh. Yéning kadi sapunika minab nuntuh pawecana Palungguh Cokor Ratu ring sikian titiang, mangdaning titiang nyemah sané patut semah titiang kadi asapunika inggih Ratu. Sugra. Pinaka lumalu. Mantuk ring Dwagung Ali Palungguh Cokor Ratu sugra titiang. Titiang yah kadi runtuh pawecana Ida Ratu sapunika. Nah, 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 ati-ati tuah mas jiwa premanan beli kanak tuan. Nak uling malu nyén beli nyén suba nak atas sing marérén-rérén nyén beli nyén raos ngadi tuah. Dasar i manusa nyén ngidup nak tuah dasar tuah. Ada ya déwa, ada ya kala kalawan dengan madan atma. Itu masih ané dasar ngesi manusa nak masih tetelu, ada ya lekad, ada ya idup, ada mati. Ngawin kéto nyén ngelak pawak ni manusa nyén. Nekekang ané madan nyén. Tri Wisésa nyén tuan. Sing ja da lén kayang dalem, sing ja da lén linggihan Ida. Sing ja da lén Ida Sang Hyang Siwa nyén tuan. Usah kelawaning Balé Agung Sang Hyang Brahma kelawaning Wisnu kéto. Yén amonto nyén suba, nyén beli, nyén ngenabdabang ané madan yadnya ngaristiti bakti pang sing nyén ketiben ini madan bayi menjana nak tuah kéto. Sesanan i manusa nak tuah sing marérén-rérén lakar ngenarang ané madan puja bakti. Amuda ngatur bakti kapining Ida Sang Hyang Widi. Sisa. Kuala neni nak suba jani madan ané kéto nyén adi nyén panamaya, ané madan nyén bumi nemon ané madan sengara. Awinan nyén makejang i manusa nyén sing nyidang nyén maprediksi kelawan keadaan jagat nyén. Rem-rem bumi kadén nak ujan ya jak panes ngrana. Nah, ada masih ané madan penyakit sing kena bener madan obat yang apa ada nak angon. Nah, kuala nyén iraga dadi manusa waspada nyén kuala. Awinan kéto nyén aduh dibi ujan cepuk nyén suba cek atuh banjir maidah-idah tembok makejang bungkak. Nyén pelih to. Ni pelih sing ja da lén iraga nyén dadi manusa nyén sing bisa nyén lepas ané madan momo nyén kuat. Né jani nyén awinan ngelah kéné keadaan jagaté, keadaan bumi, aab jagaté. Yén beli nyén suba ja ngatur ané madan yadnya. Di pura-pura, di kahyangan, di pamrajan. Nanu masih kabrepeh ka jagat. Nanu jani kayun beliné tuah. Angun ané madan nyén yoga semadi. Tetujuan ngebeliné pang sida nyén ngrastiti jagaté pang nemu ngrekayu nyén tuah. Moga-moga madasar bené madan payoga beliné sida. Jagaté landuh nyén tuah. Tak sida masih beli ajak lawan ngadi kayang kawekas. Payogan beli sing ja da lén di Batur. Nah, né jani jati ja takon beli. Setuju kelawan sing setuju nyén beli nyén ngawangun né madan yoga. Nah, itu adi ja takon. Suba ja beli nyén kéto nyén apa dan mabaos kapin ngadi mati. Pang sida jan nyén nyén aja. Ya hobi. Mangkana, lewéng yata ngejelar kunang sira maka pinaka pinyaran ikanang jagat. Lewéng lamakane sida mapaketi temah ikanang jagat lain mangkana jaja. Mangkana luwih kanang yogya pinang unang keluar. Méh prasida pidaweh kadi kanang rahayu luwih kanang jagat. Mangkana ia tekunang pangaku-ngaku lantas agung. Nah, dini nyén beli, nyén dadi, nyén nani madan, nyén nadi ratu, kéto nyén bakal. Pang sida nyén beli, nyén ngenegeh, nyén madan jagat dini, pang nemu nyén madan rahayu. Madasar pada adat. Hari mangkana kala mangkin diri sira kunang tukang cicing. Apanan kunang matur diri? Pakola. Aku naring yan pun mangkana kunang kaya kaidep kinganika. Luwih kapan wikang yaya dikiranten kinganika. Luwih kan mangkin. Moga-moga sida yasa kunang pangabdi kinganika. Mangkana luwinan yaya niki kunang setintuk nimitan yan kunang aperketi kelawan kinganika. Mangkana, Pak. Ratu, Déwagung, sesuunan titiang panembuh kepada Ratu. Titiang kali mangkin antuk pasangga ngojah kadi atur Ida Hyang. Inggih, Ratu. Énten taler ring paling. Nénten ja wénten sios sané kabaos antuk Ida Déwagung Alit. Inggih. Ayah purna nawang titiang matur ring Ratu, Kahrajan Bangun, Kombong Duhur, Pemangku Duhur sareng sami, mangda rauh mriki ring piasan. Duaning jang mangkin jagi kamargiang panglukatan. Inggih, durusang. Galah katur. Sané kabaos payukan, maka tetujuannyané mangdaning sida jagat ngrahayuné, sing sulit jagat ngrahayuné. Inggih. Titiang sumangun jaga. Sané mangkin kamargiang ngruntutan panglukatan. Sané kaping riin kamargiang pangunding. Sané kaping kalih kamargiang dua kala. Sané kaping tiga kamargiang bayuan pangapuhan. Sané kaping empat kamargiang prasita dura mangala. Sané kaping lima kamargiang isuh-isuh. Pilantur sampun kaping enem kamargiang panglukatan. Sané kaping pitu kamargiang lis. Sané kaping kutus kamargiang pangrabuan. Sané kaping sia kamargiang pungun-pungun pangarasan. Sané kaping 10 kamargiang tirta swamba. Kadi punika urutan panglukatan duéné. Nggih, durusang. Wantah asapunika sirané sedang daging. Yan mangkana, pandianang ayu bagia yaya niki kunang Sri Aji Cai Bagus. Lengkapun dikanu sampun lingkingan mangkana. Mangkana, mula yén kayang kasih Ratu Citra Sadiwani yatu nang yaya niki kakan sekai mangkana. Mangkana. Lewén yan moga-moga yaya niki sida nang pangabdi sida kakan. Mangkana yaya. Oh. Adi-adi déwa, kanti nguwi nyenakan. Wah, beli supané nyén beli nyén mileng kadi raos adiné kadi udan. Jak mesiliak kadi kesiniran Citra Sadiwani. Nah, yén jani yén adi suba sing sanggup lakar nyarengin anggan beli ngelarang suba sing adi dah kuala. Aji nyeneng nasi cik. Anggan beli né pang sida sanggup yang beli. Tatkala ngelarang ané madan yoga semadi. Yan mangkana, énak kaya mangké sida pacang akan punang apa? Énak jatuh bangku kaya mangké. Lama kali sida labda ikanang jagat. Mangkana nami yayi. Ngadeg, ngadeg, ngadeg. Dah apa? Dengan moga-moga sida punang pengabdi dengan nami jai. Wah, enakan. Posisi akan punang ya istikitakan. Moga-moga. Dengan kayu yang kita akan melakukan. Akan. Dah, meh. Cek bapa cek salut, bapa kan kayu kita, bapa kan salut, salut. Cek yén namun kote jani pepuduk. Bumi sing kena ban ngenah, sing kena ban ngunduk, yén ngilang. Prediksi makejang yén meleset, meleset, meleset. Sing surut-surut bumi kéné né madan baya bener sing, sing. Dan balas lah, kan? Udah makejang tembok bukan. Di jalan bisa jadi kolam, no. Kolam apa tuh? Kolam koi ada. Né sing jadi yén sangkaning manusia, sangkaning iraga bawa manusia. Ya, sangkaning iraga aja dibawakin manusia pas keliwat, yén ngomong kada beda. Nyantunya dipatut di sing pantes tepang, makejang tepang, makejang kumpul. Awéné yén sing ada resapan sing, sing. Tatkala nang hujan, lepian nang bedik hujan, cepet hujan, semua. Makejang ada profesi makejang tadi. Artinya, jalannya tadi bukan. Ya. Itu masih sakit sing meleleh, sing meleleh, sakit aja nanya lanjut. Sing kuat, sing ini, sing ini, sing kebus dingin. Ya, salah ya. Sri Aji Jaya Pamungkas itu. Moga-moga ya nanang yén ulian sangkaning payogan Idané sida jagaté rahayu. Kéto nyén misi sandang pangan makejang nyén murah. Jani makejang suba melipat, makejang ajin barang nyén nanang. Apa buin jani suba lantas jeg makejang nyén pada pemimpin-pemimpin teka mai. Yang pas né ngrapet unduk bumi né kakéngkén. Masa depan dunia né kakéngkén. Wah, makejang. Awinan cerita masih sarat, masih jadi matur kéto. Nanang to sarat pamargin Ida Nanang Ratu. Sarat tur gancang pamargin Ida. Ya, yan mangkana nak pada sira pabareng lawan sira tuan. Kadian jujur mari wénten kanang giri Batur. Wah, Ratu. Titiang sareng pianak titiang ngemedah jaga ngiring ngangarupan wong Jawa Ratu. Ngungsi Gunung Batur sampun bareng. Yan mangkana nami pada sira. Lampah sira tuan kaya mangkin aran. Nami. Ya, ya, di mangkana panih kita nang tatu carita. Ya, ya, di bitan berdua kanang giri mah. Batur natan panih. Ya, ya, mangkin di bitan yan natan sah. Alek ya, ya, di bitan sira sida di jauh kamu sekalian terkadang yoga sekali. Ancanganing asrama. Gebrasing bayun sing gebrasing, gebrasing, gebrasing. Oleh cai kelawan kaka. Inggih, duaning sampun lulusan ngamargiang panglukatan krama, parikrama sané mangkin jagi kamargiang pangayaban upasaksi sami. Inggih, sané mangkin kawitin ngantuk ayaban upasaksi ring pura. Inggih, durus kawitin. Jot, jot, kunang, jak, jak, tumangkah. Duh, Ratu, mélem jak nang udiang ya mélem ngelejek sing karuan jak dini mélem ngiring Ida Betari. Patut nyén mélem jak ngelejek nyén di pura. Inggih, salanturnyané ayaban sané kaping kalih, ayaban ring Ida Hyang Ibu Pertiwi. Inggih, durus. Kawitin. Artiné jani cai kelawan kaka makontak diri ngiring Ida Betari Batur. Nah, aduh, Ratu Ida madué nyén madan putri, cek sangat cantik ento mélem. Nyén pesing idané? Yo, Déwi Tanu. Lén mélam nyén maan nyén ngiwasang ida nyén Déwi Danu jak latuk jak bisa jak sing nyak makija apa madan mélam to. Pas kéto kaliwat janti ida. Awen nyén mélam jani nyén ngiring pamargan ida nyén mélam nyén guna nyén madan pariyatna nyén to. Ngiring pamargan ida benar. Awen jani nyén raja mélam déké nemu to nyén. Dari patut jani nyén. Inggih, selanturnyane sane mangkin ayah ring gelar sanga. Ring galer kangin mangda wenten taler ngayah mriku. Nyetok ngadeng duwene suksma. Reh makejang sing ada nyén bakti kelawan kawan ida. Oh, lantung. Niki Waduh. Ramani Sri Natasha. Wenyan dadi unitan ngan ulun Ramani tu. Waduh. Watek padi caraku bersama enak pada yatna kuh itu. Anjan rumah bersama yatna kita kami sini punang. Inggih, selanturnyane sane mangkin ayah aban ring Ida Betara Segara. Inggih, terus kawitin. Yah, baos yen Ida yen Betari patut itu melok nah keto yen panjak-panjak ajak makejang yatna nyin. Reh dini makejang yen panjak sing ada bakti kelawan menira kelawan ngaji. Pada yatna. Sing pada rere dari lawan jagat ni ketimpil dengan badan bencana. Awin yen adu yen banjir panang. Jan becek-becek bales makejang adah cek ngida ilah hati. Takut pesan kakak ketemu aja. Inggih, selanturnyane sane mangkin ayah aban ring Padmasana. Inggih, durus. Kawitin. Inggih, selanturnyane sane mangkin ayah aban ring penyawang-penyawang sami. Inggih, durus kawitin. Jalan-jalan ngelempong dong dewa. Nah, dong kéto nati-nati ngorok ajak makejang-kejang. Sawiréh Inggih, selanturnyane sane mangkin ayah aban ring luhur. Inggih, durus kawitin. Pan sing nyén uliané raga nyén dadi anak dong renah, nyén dadi martabat anak dong. Mai jani bareng ajak-ajak wong. Dong Déwa Ratu. Sapa medal Déwi Ratu cek Ratu. Kawan Déwi Ratu. Ngeliat itu Déwi Ratu cek Ratu. Inggih, selanturnyane sane mangkin ayaban ring Ida Ratu Gede sareng sami, rauh ring petapak-petapakan Ida sami. Mustikanyane ring Ida Betara Ratu Gede, Ida Betara Ratu Panji. Inggih, durus, Bapak. Paramanira Dewi Danu Natanan Wati. Dengan dadi atep baru. Lewer pantian sira yatri paramanira. Lewer pantian mawas-awas paramanira sira Dewi Danu. Ya. Lewer kantian ana wangwane Ratu Marudin kanan kiri batu. Lewer kantian watek wang laki yata prata. Kita wang laki mararian. Lewer kantian harap sing lawan kita. Inggih, selanjutnya aban batang pekoloman, rauh ring tebas-tebasan makasami. Inggih, Bu. Mangkana mrana. Arep yaya ceki makutenan sira sejati pangkumangan. Arep yaya dulu. Pangelara keri kanang. Mangkana ngerti pakiyat manten jagat. Mangkana nami. Lawan sira. Nimitan yan katian. Pangayu bagi kelawan sira Dewi Danu. Arep atemu lawan sira sejati payu. Ya, ya. Tangan dikengken. Inggih, selanturnyane ayaban bebangkit. Inggih, durus kawitan. Aduh, ketemu cek saling seledek cepuk, cek suku, cek neket nanang ratu, cek sing udang pisah ke nanang. Ini ngurus senjata, cek makan. Ulang masing, dah ulang baku. Aduh, nanang. Dah, kengken nanang cek saling. Keto jadi saling. Apa adane saling ngedet nanang ratu. Sekali gede di sekat. Aduh, sengkala dah. Ida ngaku nutruna no. Weh, dayane nanang ratu kengken. Inggih, selanturnyane sane mangkin ayaban ring sami. Inggih, durus kawitan. Aduh, ida sumanggup lakar keto nyek pada keto nyek atene jatuh cinta atene keto rame-rame. Anjir, tuh. Ini nih. Aduh, apa nih? Amar aduh, ruang anak. Lewer kantian. Inggih, selanturnyane sane mangkin ngayaban aturan pamedek-pamedek sami. Inggih, durus kawitan. Kantian mawas. Wang situ kramanira sira kunang setranira sira kang sipil. Weh harap harap pemerintah kanang diri batu mangkana. Lah, suba makelo kudang dina, kudang bulan, kudang taun kadén suba dini. Inggih, sané pinih untat, umargiang pasedeng duéné. Inggih, durusang. Aduh, Nanang. Melenjani yén di pét prade nyén rauh, nyén rabe ning ida, ida kang cingwi. Sesekali cek sing bunga lakar perang Rusia Ukraina ning cek atak ket dunia bisa perang. Aduh. Ini jadi yang Nanang Ratu. Nanang jadi sekali. Aduh, madah. Wah, kéngkén Nanang makesiab. Sengkala né, né, dayang. Duh, keciliwat. Rabe dina né, ya kang cingwi Nanang. Rek, jani lakar payung ida. Ketemu dini di bukan. Aduh, ingat. Rabe dina ngelah madan semadi dini ngeyukin. Aduh, ya, cingwi. Aduh. Aduh. Inggih, sané mangkin jagi kamargiang parikrama pamuspan, titiang nunas ring Ratu Bendesa Adat Gianyar sareng antuk staf Bendesa Adat Sidan, Bendesa Adat Bukit Batu, kasareng antuk staf sami, mangda rauh driki ring juang. Krama Banjar Adat Sampiang, mangda ngorah genah ring Gardu Siki, duaning ring utamaning mandala, genahé sampun pusat pesan. Inggih, antuk uratiané, titiang matur suksma. Tuh mirip sing jaja lén raosné. Beli, Beli Madé. Bajang-bajang uling ke belakang apa kalau mriki tuh? Alat pemuspan. Ya, sebentar. Jaya Pangus dini jenukna. Pamuputné jeg suba nglakunan. Wah, bener jeg ditu jeg saling bek, saling yang. Wah. Kéto saktin kang sumina. Bisa ngamusuang raksasa nuang wantil. Kéto masih Ida Bataran Melem, Ida Déwi Danu, pamusuang raksasa masih melem gedé-gedé. Wah, jeg saling tulung, saling tik-tik, aduh, masih. Jadi kéngkén di melem, gedoni.